Wahabi dari Pondok Pesantren Darul Ilmi Lialangan Banjarbaru pada waktu pada teman-teman sekolah. Duduk dulu ya Pak. Nah, duduk dulu jangan nyumbang. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa akhrajahu ila samawati hatta sidratal muntaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa zainil asfiya sayyidina Muhammadanil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil liqa, amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqamad-din wa man tarakaha faqad hadamad-din, atau kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, ketua RT, ketua RW, pembaka dan sebagainya, hadirin wal hadirat yang mudah-mudahan semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah summa alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur, berterima kasih kehadiran Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala hingga saat sekarang ini memberikan kita bermacam-macam nikmat, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa sama-sama berkumpul bersilaturahim di Masjid Darun Najah ini dalam rangka kita mentakzim, membesarkan orang yang dibesarkan oleh Allah Ta'ala, memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita memperingati Isra Mi'rajnya junjungan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Harapan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dengan sebab kita berkumpul bersilaturahmi di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala turunkan rahmat kepada kita semuanya. Segala hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kita jadi anak yang saleh salehah, usaha-usaha kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita akan berkumpul nanti bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya. Amin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian juga salawat dan salam semoga selalu dicurahkan kepada keharibaan kita, kekasih kita dunia wal akhirah, yaitu kepada baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana siang malam beliau memikirkan bagaimana caranya supaya kita ini selamat barataan, masuk surga barataan, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya peringatan-peringatan seperti ini sudah sering dilaksanakan. Jadi ketua tadi itu 2 tahun sekali kita nyata dulu Maulid lawan Isra Mi'raj. Setiap tahun bila datang bulan Maulid, ramai orang bermaulidan. Bila datang bulan Isra Mi'raj, ramai orang bermaulidan mengisahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kisahnya ada berubah-ubah. Kisahnya dari ulama-ulama kita bahari sama wayah ini, mesti Nabi kita mengendarai burak. Kalau saya pakai Alphard, pakai Innova, pakai Pajero, kena ngangkat dedah. Pasti sama aja kisahnya juga.
Tapi kenapa maka kita sering memperingati Isra Mi'raj, sering kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, kita ingin mendapatkan keberkahan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mengisahkan di dalam kitab Manaqib Sayyidi Syekh Muhammad Saman Al-Madini disebutkan, inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Ketika kita mengisahkan aulia-aulia Allah, siapapun walinya, entah Syekh Abdul Qadir Jailani kah, Syekh Saman Al-Madani kah, atau Syekh Asal Al-Banjari kah, atau yang kita hauli adalah Manaqib Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau Guru Sakumpul kah, atau kisah-kisah wali songo kah, asal itu orang tuh bujur-bujur wali, maka ketika kita mengisahkan mereka itu, rahmat dan barakah akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat orang yang mengisahkan dan yang mendengarkan kisah-kisah aulia Allah taala itu. Karena wali-wali itu orang yang disayangi oleh Allah, nang bajasa lawan agama Allah. Tuh lihat pian, tuh nang di Sunan Gunung Jati, Sunan Muria, nang tinggi-tinggi di atas gunung tuh. Kira-kira mereka tuh waktu hidupnya bepasan lah. Kena lamun aku mati ziarahi, kena mun aku mati tahlilakan kena. Kada ada bepasan. Bahkan mereka berkubur di atas gunung. Nang kira-kira manusia kada kawan naik ke situ. Tapi kita bila ada rezeki, bila ada duit, aku nak ziarah Wali Songo aja. Nyolah nak ziarah ke sana aja. Jadi ulun pernah menakuni pian Sunan Muria itu termasuk paling tinggi juga. Jadi nang lamak kah, nang kurus makinnya naik, nang lamak aja naik ke atas tuh juga. Jadi jangan suala gugur tukang ojek di sinilah. Gugur tajungkang apakah kan naik gunung itu nak jalannya ke atas. Alhamdulillah Pak Ustadz aja. Kada pernah gugur mulai bahari selamat aja berataan. Nah, ya itu jasa. Padahal mereka ini lagi hidupnya berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah mereka meninggal dunia pun dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saban hari orang nih membacakan tahlil, saban hari orang ziarah ke sana. Nih abah kita Guru Sakumul Martapura makin nyai lagi sudah 17 tahun sudah. Ini jakanya kada ada acil corona nih lah. Acil corona kayak bakal wargawan corona sudah yang lah. Hah? Bah, jakanya kada ada sidin tuh. Bah ini rame benar orang mahaul nih. Hah? Minyak gratis. Tulak mulai sini yang langsung ayo pitung kada tak pakai duit. Nah, wadai roti, makanan tabulik kanyang parut, bulik kanyang parut juga. Ini bensin gratis sampai ada juga nama mampatakan buat pelangsiran 4 juma andak di situ juga. Padahal berjualan wara. Nah, kenapa ya ini orang gembira karena kita ada baisi orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat albah Guru Sakumpul. Ini orang rame baacaraan, bemaulitan yang lah betarbang pulang. Amun dahulu orang bila bepangantina tuh jarang orang bermaulitan. Bilang karaoke aja atau di sini kada tapi tahu pang lah sama ham juga kan atau kada kan. Orang lebih aja kalau yang lah. Wah ini orang bermaulitan. Nah, membaca maulid rame juga sekalinya. Kada mesti nang artis nang kelihatan salawar simpak tuh nang diundang yang kana. Kada mesti itu mau napa ngarannya maramiakan. Baju mung kada karaoke kada rame kena kada mesti juga. Wah ini rame aja sudah bermaulidan, alat-alatnya lengkap juga sudah. Salawat nang diramiakan. Siapa nama muliakan tuh ya? Almarhum Guru Sakumpul Martapura yang lah. Nah, kan jadi makanya luar biasa jasa sidin itu. Makanya orang terbuka hati anak mahaul sidin. Bila ada Isra Mi'raj, haul salajur haul guru aja. Kan dapat saja terus sidin nih. Kadang-kadang kan orang-orang yang kada tahu lawan sidin gen jo 4 jam haul juga. Padahal pengajian kada pernah borok warai sampai ke situ ya Allah. Nah kita alhamdulillah itu tandanya beliau itu orang murahan. Karena memang ujar sidin, kenapa? Kada mau jadi wali, amun kada dua macam ini tanda wali itu dua, pemurah dan tidak pemarah. Pemurah dan tidak pemarah. Makanya pemurahnya sidin itu sampai kita sabenjaran ini umpat murahan juga, umpat menyumbang, umpat menukarkan roti, umpat ini, umpat nah baik-baik tuh padahal berduit kita tapi ada juga. Cuma itu tampias radius kebaikan sidin sehingga masuk ke dalam hati kita orang Kalimantan Selatan ini juga. Nah, karena sini orangnya pemurah. Amun pemalar kada mungkin jadi wali ya Allah. Apalagi penyarikan mungkin nyai lagi sudah. Nukar pentol sebiji aja bilang paket talinga anak.
Mah nu karpantol, puntol terus gitu ya. Nah, dijinjit oleh abahnya. Oma bilang paget sedikit, pada 1000 aja. Itu orang mau jadi wali, itu mau jadi wala aja. Ibu-ibu jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala, ini memperingati aulia Allah. Sudah dapat barakah, sudah dapat rahmat Allah, apalagi memperingati orang yang membawa barakah, yaitu memperingati kisah-kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makin nyai lagi mengisahkan wali aja dapat barakah, apalagi mengisahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dapat barakat barataan kita. Maka bila sudah berberkah itu baik terus. Tanah bilanya berberkah bila ditanami, dia menanami kayu tumbuh juga. Benih baikan, walid baikan, kemudian pohon-pohonan segalanya subur barataan. Bala-bala daripada Allah Subhanahu wa taala dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Apalagi kita acaranya di masjid. Setiap apapun pula apapun yang berhubungan dengan yang baik, apapun yang berhubungan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti kita umpat-umpat jadi baik juga. Pasti kita umpat-umpat jadi mulia juga, asal kita umpat bakumpulan orang yang mulia. Kita contohkan misalnya nih seperti karpet nih, hambal nih ya Allah. Ini hambal nih. Nah di masjid ya Allah. Itu jadi mulia dia. Coba nih ada yang masuk bersandal ke sini, disariki Ustadz Wandi itu bang, pacul sandal, kada boleh ke sini aja. Kenapa? Maka kita kada boleh menjejak bersandal. Ini masjid, ini tempat mulia, ini hambal, ini bandak di masjid. Makanya orang sujud, Allahu Akbar, disujuti, ya Allah. Kenapa? Maka jadi mulia. Kada bersandal orang naik ke sini dicium macam-macam, karena andaknya di masjid. Coba hambal nih karpetnya andaknya di atas panggung karaoke. Ada yang bersandal, ada yang berpacul sandal, tahi ayam, tahi itik, macam-macam, rigat macam-macam. Ada penghargaannya. Kenapa ya? Karena andaknya di tempat yang ada bagus. Satu contohnya. Yang kedua misalnya nih kayak buku nih, buku maulid, ke Quran enggak. Ini kertas biasa aja. Tapi karena ditulisi ayat-ayat Allah, ditulisi Al-Quran, maka kita kada boleh sembarang mandak ya lah. Jika orang berbagi yasin tuh jangan kayak main bedom no, berbagi-bagi, ambil aja. Nah, sebuting dapat, sebuting seorang dapat. Ini lain ini kan kau dibagi-bagi nang kayak itu. Apalagi Al-Quran. Kenapa ya? Karena Al-Quran itu mulia. Kita mencium, nah mengaji ditinggi pada pusat orang bahari itu beri hal membaca. Pada kertas biasa aja. Coba ditulisi koran. Coba kita tulisi Quran gitu nah, koran nang majalah misalnya. Bahari itulah bila orang pengantinan ya sebelum ada tisu-tisu tuh. Itu biasanya bila hendak pengantinan tuh malamnya tuh memotong-motong koran ya Allah. Potong koran itu nah. Kena diandak dicangkir. Kena gesan apa ya? Gesan bila lap hirang muha orang berdataan. Kertasnya tuh luntur. Hirang muha tuh jadi muha pian hirang tuh aja jangan buangi. Nah, adalah orang katulahan lawan koran tadi itulah. Ada katulahan. Kenapa ya? Karena tulisannya koran aja. Tapi ketika ditulis Al-Quran jadi mulia kita. Membacanya berpahala, membawanya berpahala sudah. Nah itu luar biasa. Jadi jangan Quran itu dianak di kantong, apalagi di salwa lipis di sini. Di kantong di sini pulang budja. Mungkinnya lagi harus kita hargai benda-benda nang. Insya Allah dimuliakan Allah Taala kita juga. Nang ketiga pulang contohnya pulang. Ashabul Kahfi itu pala. Itunya lari daripada nang kerajaan nih. Lalu nang mau umpat itu siapa ya? Ada anjing ngarannya Kitmir. Kitmir itunya anjing biasa. Kan bisa bertasbih juga nya. Mbah yang ada bisa juga. Tapi menurut ulama, kebanyakan ulama berpendapat di antara binatang nang masuk surga itu adalah anjing Kitmir. Anjing nama iringi bukan Ashabul Kahfi. Tak umpat juga nya masuk surga. Padahal umpat guring warai. Umpat guring orang masuk surga karena mairingi orang baik. Tapi jangan jawaban kalanggar kan masih guring wara yang lah. Besilah mau bawa bantal orang pengajian. Anu jaguru aja kayak anjing juga tuh nya masuk surga juga aja. Umpat guring wara sealinya. Mbak istilah bawa bantal tapi karumah guring yang lah.
Ini seandainya tuh kita yang lah umpat ke langgar, umpat ke masjid, pengajian, nih melaksanakan Isra Mi'raj misalnya kita, lalu mengantuk misalnya itulah, tetap dapat rahmat Allah Ta'ala juga, tetap dapat kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, karena kita tak umpati orang baik. Apalagi kita membaca maulid tadi yang lah, yang kita kisahkan kisah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jelas keberkahannya sudah. Itu Bani Sa'ad, Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah itu kampung Sidin itu dahulunya sebelum Nabi kita datang ke situ. Masya Allah, hujan kada suah hujan, karing rumput barataan, kurus-kurus binatang-binatang nih barataan. Tapi imbah Nabi kita umpat digendong oleh Halimatus Sa'diyah, langsung Halimatus Sa'diyah asalnya maafnya ada banyu susu kada ada. Imbah menggendong Nabi kancang barataan. Hah? Unta Sidin asalnya kada kawa dibuat tiba-tiga, imbah Nabi kita umpat di situ laju berjalan. Belum Nabi kita sampai ke kampung Bani Sa'ad sudah muruh hari di sana, sudah tanda-tanda kehujanan tuh ada sudah. Kenapa ya? Karena Nabi kita ada di situ. Maka kita bila kita memperingati Maulid Nabi, membaca Isra Mi'raj, itu hakikat sebenarnya biar kita mengundang baginda kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ketika kita asyraka ya karena berdiri barataan, itu orang-orang nang kasyaf, orang-orang nang tinggi makamnya di hadapan Allah, nya melihat Nabi itu datang. Dasar ada Nabi, dasar ada menyalami kita tuh ada. Cuma kita warai kadang melihat, makanya nang kita rebutakan kambang ya, kalau itu bang sudah tanda. Nah padahal di situ bubuhan pengarang-pengarang maulid itu barataan. Kenapa? Maka setiap maulid itu ada asyrakalnya, karena waktu asyrak itu Nabi sallallahu alaihi wasallam datang mengunjungi. Maka bila Nabi datang, pacangan beberkah kampung kita ini, pacangan beberkah sebaratan. Kenapa ya? Karena diilangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di antara sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, berangkat Isra Mi'raj itu di antara sebabnya. Ulun berdiri jaga nyala, lawas sudah duduk sudah. Nah, supaya bibinian tuh melihat janji sidin tadi itu nah. Itu mah ulun sudah kawin sudahlah. Jangan mendaftar lagi sudah. Kena nah, sudah ya tak nampak sedikit ya lah. Jadi ketahuan mana nang acil-acil nampi nang guring kelihatan, nama nampi nang tanganga sudah. Ya kan? Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di antara sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, Allah ingin menghibur hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana di tahun itu disebut Amul Hazan, tahun kesedihan. Karena ada beberapa musibah nang ditimpakan Allah, nang diuji Allah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama apa ay? Ujian musibah agama. Napa musibah agama ya? Ini Nabi kita membawai supaya masuk surga, membawai supaya selamat dunia akhirat. Tapi orang-orang jahiliyah, orang-orang kafir Quraisy banyak nang kadakan umpat. Qulu la ilaha illallah tuflihu, ucapkan la ilaha illallah, kamu untungnya Nabi. Asal belum ada sembahyang, belum ada lagi puasa, belum ada lagi berzakat, belum ada lagi, cukup yakinakan bahwasanya Allah itu Tuhanku nang sebujurannya, Nabi Muhammad itu nabiku, itu aja cukup sudah. Mati aja masuk surga sudah. Tapi kada gegampangan mau ubah keyakinan orang itu. Banyak nang kada hakun, bahkan banyak nang sarikan. Memang nang itu mulai bahari sudah. Bila kita telah membawa nang baik-baik, banyak nang kada umpat gitu aja sudah. Pengumuman kita kepada tokoh-tokoh masyarakat Sungai Pitung, kita mengadakan rapat Isra Mi'raj, jadi kepada Haji Udin, Haji Ahmad, Haji Adul agar segera berkumpul habis Isya musyawarah. Bah, nang bos-bosnya Haji Amas, Haji Intan, Haji Walid itu kan turunan kada. Nang turunan nang ini orang-orang nang miskin aja. Nang bingung kita hendak merapatakan apa makanannya. Ayo saranpin apa? Sarapin aja Pak panitia apakah? Bubur ayam aja kali jadi aja juga. Munyan hintalu bala 4 aja. Nah, tapi kalau inya hadir nang ubuhan nang sugih-sugih nih ya Allah.
Nang bos-bosna keluaran nang itu macam-macam. Kalau usah bermusyawarahan cukup berempat haji imbas sembahyang maghrib berhunjuran jabatis. Napa nih kita nih rencana nih maulidan Isra napa nih? Jadi jangan nang bos Walid, aku sapi seikong. Selesai dah sapi seikong. Aku kena gurunya alam maulidnya. Nah, berapa cukuplah 10 juta lah. Ya lah kan. Aku bayunya kena lawannya. Bertiga aja begerunuman pandi biasa jadi acara. Ini 2-3 kali diumumkan, kan datang juga. Nah, itu acara nang baik toh. Kena pulang pas acara selanjutnya pulang hari hanya pulang. Aku masa sakit parut napa Yuli jar. Aku kan anu rematik kada kuat tahan duduk aku jar. Bangun sudah melihat TV ya Allah malah membaca WA. Ini 2 jam 3 jam kan, tertawa surangan kayak orang gigilaan loh Bang. Tahan aja. Ya. Nang bini beti harap, nah laki beti harapan nah. Tahan aja kita duduk 2-3 jam. Tapi ketika dibawa ke masjid, dibawa kita ini untuk beribadah, hendak merayakan Maulid Nabi Isra Mi'raj. Oh, Masya Allah, ada tahan aku, ada tahan. Mata sama ngantuk benar, nang napa kajar. Nanti itu pang kita sudah. Tapi coba nih, seandainya ada pengumuman deh ya kalau kami di Hulu Sungai itu, tidak muntah itu biasanya bila ada acara-acara itu pengumuman bahari ya kalau kena ada mobil pickup kena pengumuman hadirlah malam ini di lapangan Murjani Jakarta Penjabarut ya Allah. Lapangan Murjani akan hadir Luna Maya, Ariel Peter Pan beserta artis-artis nang ganal susunya aja. Nah, itu sakampungan turun barataan, sunyi barataan. Kemana orangnya? Tuh kesanaan tulakan. Nang kimpis sepeda motor dengan manambali juga. Aku aja berjalan kemana-mana kah? Akan-akan di bawah panggung berdaul melihat salawat dalamnya. Nah, tapi kalau sudah nang baik-baik, perwakilan aja. Ya kayak itu memang mulai dahulu sudah, mulai zaman Nabi kita sudah. Makanya Nabi sedih, bana ya Allah kayak apa nih umat nih nah diselamatkan nih nah banyak bana nak ada hakun kayak apa? Sedih Nabi kita kayak apa caranya supaya masuk surga barataan, tapi banyak nak ada hakun. Nah, yang mana? Kullu ummati yadkhuluna jannah Nabi. Semua umatku masuk surga illa man aba, kecuali nak ada hakun. Ada kan nak ada hakun ya Rasulullah? Ada aja Nabi. Man ata'ani dakhala jannah. Siapa nang maasi lawan aku masuk surga. Wa man asani, siapa nang ada hakun maksiat lawan aku, kada hakun dibawahi. Pakat apa? Waman dakhala jannah wa man asani pakat aba. Orang nang kada hakun berartinya kadina masuk surga tuh. Nang pian-pian di sini barataan, nih langgar masjid kita sudah ada alhamdulillah ya Allah. Ini tempat kita hendak napa ya bamodal masuk surga sudah. Tinggal kita isi aja lagi sudah. Ya. Nah, jangan sampai nih dibisik-bisiki hati kita ini, bah, ada pasti juga dapat jar, ada pasti juga paling dapat nasi kuning sebungkus seorang jar. Jangan kita kayak itu. Ini nilainya kelihatan kaina buai niailah ketika kita sudah dipanggil oleh Allah. Amun sudah pengumuman kita di masjid, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Hanya nang mati nih tuh pahala pian sembahyang subuh, tuh pahala pian duduk di majelis ilmu, tuh pahala pian pengajian, tuh pahala pian bersalamatan, tuh ini macam-macam. Alhamdulillah ya Allah, hanya tahu mun wayahin ini bah aku aja mun tulak kalanggar ke masjid situ parai begawi, mun parai begawi melarang 200 tik nanya tah bedo jatulang. Tapi kaina lihati kita, lihati mun kita sudah meninggal dunia kina dan kita pasti mati sudah. Itu ambulan kedengaran aja lewat sini, itu ada 2 jam ada garing mati, pasti itu sudah. Nah, lawas dalam dunia kalau lawas di akhirat kan, lawas di akhirat kita harus banyak modal kita dan dimodali oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya wah ini teteman. An sedih Nabi kita ya Allah kayak apa umat ini nah dibuai selamat kada kawa selamat. Satu, yang kedua musibah nang menimpa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi buai kematian paman sidin. Siapa paman Nabi siapa? Abdullah ayahandanya, Aminah ibundanya. Berarti Abdul Muthalib kakeknya, Abu Talib pamannya. Nah, Abu Talib itu tenang. Abu Talib ini orang yang paling berjasa lawan Rasulullah. Mulai Nabi kita tuh pian luar biasa diuji Allah. Kada saat malaikat kuitan
kada saur malat abah meninggal abah waktu mencari rezeki. Nih bini sudah mulai betianan, Siti Aminah mulai betianan, padahal Abdullah abah Nabi kita tuh manja orangnya, bahasa kitanya paling disayangi oleh Abdul Muthalib sudah. Kade diberiakan begawe, kade diberiakan berusaha, pokoknya anak ikan diam aja. Tapi Nabi kita ini, tapi abah Nabi kita Abdullah ini, imbah bini sudah mulai betianan, kada kau berdiam lagi sudah. Mau kada mau aku harus begawe juga, mencariakan rezeki juga. Nah juga pang orang 2-3 tahun kawin wan abah umpat masih. Bah ada duit lah, bah ada nano beres lah aja, on kuitan, ada juga nangka itu orang ya lah. Tapi abah Nabi kita nih nah, padahal kalau bisa berjualan sih den, ya meninggal di tengah jalan tuh. Kadang anu apa ngarannya bah, orang biasa, padahal luar biasa abah Nabi kita ini. Nah meninggal abah Nabi, 5 tahun umur Nabi meninggal pulang Mama Sidin. Mbak tuh digaduh siapa? Kai Sidin pulang, Abdul Muthalib kada lawas umur 8 tahun meninggal Kai. Nih nang menggaduh nang lawas Abu Talib, pamannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai mengawin nakalawan Siti Khadijah, sampai menemui Nabi jadi Rasul. Ini buhan Abu Jahal, buhan Abu Lahab, buhan Abu Janda ya. Wahnya buhan Abu-abuan tuh datangan lawan Abu Talib nih. Wahai Abu Talib, wahai Abu Talib, pian kan tokoh kami, tolong sampaikan lawan tuh na anak-anakan pian Muhammad tuh na, jangan lagi bebacaan, jangan lagi berdakwah, ampiham sudah. Nya hendak apa garang? Coba takuniakan bang. Hendak bini bungas, kami cariakan di makan yang paling bungas. Cariakan di Sungai Pitung sini ya Allah. Nah, orang Makkah tuh pian, orang Arab tuh luar biasa bungasnya asli. Hidung mancung-mancung. Kado sabah bang pipi kan bungas sudah. Nyol adik kita ini mancung juga bang, cuma ke dalam. Mitak bahasa Banjarnya. Amun kada setengah jam dulu nah betul scanning, calak mata, hanyar bungas. Kalau sampai laki kada pinandu lagi sudah. Nah siapa piannya? Aku bini mojar, lain lagi sudah. Nah tapi bila kena hujan, hibak kayak pantul lah muha sudah. Aslinya keluar sudah. Luntur. Nah tapi kalau orang Arab dasar asli. Coba lihat pian buan Habib tuh lah. Buan Habib nah, bungas inya. Bininya bang makin nyai lagi sudah. Nah, pilih pada hilan Muhammad, wahai Abu Talib, nya hendak lawan siapa? Kami cariakan yang paling bungas. Inya hanya pejabat, inya hanya jadi apa? Jadi raja. Kami ulahkan jadi raja. Asal ampih bacaan. Datang Abu Talib lawan Nabi kita. Ya Muhammad, dengarlah. Tuh, Bun Abu Jahal datangan pulang. Nampaknya nyuruh ampih kan? Kayak apa? Menangis Nabi, dikira Abu Talib kada mendukung lagi sudah. Ulun pamanai bujna, paman ladang arakana. Biar matahari di tangan kananku, bulan di tangan kiriku, dunia serta isinya diberiakan lawan aku. Kada tupang aku ampih je Nabi. Biar aku mati hanya aku ampih. Bujur kayak itu, nggih. Datang Abu Talib. Hei Abu Jahal, dengarlah aja anak kemanakan kota dia lah. Bila masih ke sini, hadapi aku aja. Bukahan Bun Abu Jahal ini. Deweni lawan Abu Talib. Karena memang bukan Abu Talib bukan keluarga Nabi, keluarga hebat-hebat, nang wani kebenaran tuh. Lah tipian Habib Rizik, bukan Habibnya wani-waninya. Ada kita nang ini, Mek jangan nyaring ya. Mati Meknya. Kalau saya maulitan, nih corona, empihan maulitan. Yalah, bermasker. Nah, mama mati nih. Allah. Bermasker ya. Ya 3 lapis ke masjid nah. Sebab hampis muntung sudah. Ke masjid ini rumah Allah. Ini kan bila kita masuk ke rumah ke masjid rumah Allah ini sudah dijamin oleh Allah Taala sudah. Allahumma ghfirli dzunubi waftali abwa. Barahmati kita pacangan dibukan rahmat oleh Allah, pacangan disayangi. Apalagi hadir nang acara nang kayak ini misalnya. Nah, paujan Nabi ya, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa hafathumul malaika. Tidak berkumpul satu kumpulan di rumah daripada rumah Allah, masjid, langgar. Berkumpul, mereka membaca Al-Qur'an, mereka membaca Maulid, mereka belajaran. Illa hafathumul malaika, hujan Nabi, kecuali diliputi tempat itu oleh para malaikat-malaikat Allah. Kita warai kada melihat,
malaikat nang dianjir, nang ditamban datangan ke sini. Mulai harinya perkumpulan, jakanya kita bawiaan. Yuk ini di Sungai Pitung ada acara. Sampai bertumpuk-tumpuk dia Nabi betindih manindihnya hadir. Makanya pala seandainya temun kita tuh hadir di majelis lalu berpaluhan. Panasnya kenapa panas? Biasa itu kenapa maka panas yo? Karena lain kita ada juga nang hadir. Ya malaikat-malaikat Allah tadi sehingga kita kapat tapi malaikat nang datang ada apa-apa kita berkumpul malaikat. Tapi kalau pian kepanasan hadir di konser karaoke, nah kepanasan macam-macam itu nang tak kumpul hantu pucung, ular segala nang naga nama punya nang hantu-hantuan di situ kumpulan baratan. Artis aku aja nama macul baju timbainya barabut nang bau masam tuh barabut. Nyana. Tapi kalau nyata kumpul di masjid, tapaloh kita itu malaikat namanya saki kita. Maka malaikat ini ujar ulama kita bilanya hadir, inya maaminakan doa kita. Maaminakan doa kita napa hendak pian. Mbah di rumah ya kalau disariki laki napa bakalahian napa piring tarabang, mangkuk tarabang macam-macam, buka ke masjid. Ya malaikat mudahan lakinya ampe sarik. Mudahan nya lunas utangnya, mudahan nanya diaminakannya. Nya mendoakan kita. Satu. Yang kedua malaikat ini apa ya? Melindungi. Pokoknya siapapun yang mengganggu nang di sini, kami aja malaikat menghantamnya. Itu pian taulah Dajjal. Taulah Dajjal lah. Belum ketemuan lagi kita kan insyaallah bertemu Dajjal ya. Dajjal itu inya seluruh dunia didatanginya. Sampai ke sini kira-kira datang aja juga. Nah, cuma 2 tempat aja nang kadi didatanginya tuh, Makkah lawan Madinah. Itu kada kau masuknya. Kenapa? Karena Nabi kita Makkah Madinah itu dikawal oleh 70.000 malaikat mengawal di situ. Dajjal kada kau masuk, tapi dapatnya corona masuk sekalinya. Harapannya corona nilai. Kada kau berhaji lagi orang, kada kau umrahan lagi orang sudah. Percaya juga sekalinya itu. Sian orang nang berhaji ada nang meninggal dunia, kada berhaji lagi sudah jatahnya habis sudah. Dajjal aja kada masuk. Apalagi nang corona macam-macam, seharusnya kayak itu kita. Malaikat Allah ada di tempat itu. Stawu supakum rapikan sab, jaga jarak aja. Masjid-masjid kita nang setahunan semalam nah sajadah. Ulun nih nak saja ulun nih lah sembahyang bersajadah. Imba ulun jadi imam, alih orang sajadahnya tuh ditapas surang. Astagfirullah jauh. Amun di pondokan biasanya berabut ya Allah 4 paguruan nah bakas minum guru berabut. Imba dapat corona, bakas guru buang. Dan tahu lagi barakah tuh hilang sudah. Nah, dihiga guru kada wani juga, apalagi sini dibetukan. Hati-hati Omikron. Nah, Umi mamanya semalam corona mamanya pulang nang datang. Ini pada bulan puasanya abahnya saku nang datang kena pulang. Sehingga kita tarawih kada rame lagi sudah. Jaga jarak, jangankan jaga jarak tuh lah. Kita nang rapi di zaman Rasulullah tuh. Di zaman Nabi kita, aku lihat ya Nabi kita ada di celah-celah kali itu syaitan seperti anak kambing. Itu nang rapat tuh. Ada aku lihat ya Nabi ada syaitan di higa ikam tuh kayak anak kambing. Kayak apa mun kita bajar 2 meter, itu kada kambing lagi sudah, hadangan sudah. Ya enggak? Itu pang sudah kita diganggu. Bila sudah orang Islam diganggu ampun kita ya Allah. Ini nang menteri agama nih macam-macam menajo ya Allah. Yang tulunya haring ya azan Itu nah orang karaokean tuh nang ditagur ya Allah. Orang maksiat-maksiat tuh nah. Kita orang Islam badataan ya Allah. Orang Islam badataan. Nabi memadahkan bila orang azan syaitan ya Nabi kita lari terbirit-birit takatut kantut inya sampai masuk ke dalam WC. Deweninya. Makanya pula bila orang azan itu jangan kawisi. Orang azan kawisian. Ini dijepainya asa kada tiis behira. Sanu lan kami pulang apun aja. Itu kenapa ya? Karena bila orang azan kawisi. Ini orang azan tuh syaitan larian kawisi, seorang behira di situ. Nah, dijepainya. Nah, bakal main pulang. Nang sembahyang tuh nah. Usolli Allah. Ya. Tuntung dua waladhdallin. Nya masih au. Itu kenapa diantaranya ya? Tadi itu nah, orang azan kawisi. Jangan, itu sarang syaitan di wisi itu mun waktu azan. Imbas sudah azan naikkan pulangnya ke masjidan. Bisikinya pulang kita. Makanya bila sembahyang Allah, kunci kendaraan mana kunci? Allah, ada ajan.
Sambil orang kayak ini Allahu Akbar, ini ada Allah, ada mahahar kunci. Karena waktu kita bertakbir di padangnya syaitan, udah syaitan kunci mana kunci mandak. Dicuntannya aja masih kita. Ada nang tahiyat, orang tahiyatnya baca Fatihah. Layau sembahyang. At-tahiyatu artinya waladdallin. Nah, boleh tahiyat ke Fatihah aja. Bayang kita tuh. Makanya bila kita sembahyang tuh bacaan, ya Allah. Ayo, Pak. Nih surah Pak An-Nas, Al-Falaq dibaca. Ya Allah, rapikan saf supaya setan jangan masuk. Bahkan di zaman Sayyidina Umar itu petugas khusus PNS, jangan kita wahine, petugas khusus matur saf begaji. Bila sudah kamat, ya Sayyidina Umar jalan nih sambil bawa paikat tuh. Bila ada pindah parut tak maju sedikit catuk kurang. Supaya rapi saf tadi itu. Sudah kasap rapi kah berataan? Siap. Wah, hanya Sayyidina Umar Allahu Akbar. Amun kada rapi kada sembahyang dulu. Namun kita ini macam-macam. Dikira nang bagayan kekanakannya orang tuhannya sekalinya. Betimbai kupiah nah kipas angin tarabang kupiah kawan kemana-mana kah? Nyola. Mun kekanakan kurang lebih orang tuhannya misalnya. Tapi kada datang di sini ya Allah menyada kurang lebih aja tuh juga. Nah, nih Abu Talib tadi. Aja pian sabar aja, nasi bungkus sudah ada di tangan pian sudah. Pacangan makanan pasti dapat sudah ya Allah. Parut kanyang ilmu dapat ya Allah. Parut kanyang ilmu dapat, dunia akhirat dapat. Itu nang Nabi jatuh apa kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kabul dah doa pian dah. Nah, jadi Abu Talib ini pian luar biasa membela lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam ujian Nabi kita, mazalat Quraisyun ka'ata anni hatta mata ammi. Mazalat Quraisyun, senantiasa orang kafir Quraisy takutan lawan aku ujian Nabi sehingga pamanku meninggal dunia. Selama Abu Talib masih hidup, kada ada yang wani mengganggu Nabi. Mun wani juga bebelakangan aja. Tapi setelah Abu Talib meninggal dunia, Nabi kita dicekik, Nabi kita ditarik sorban sidin, Nabi kita ditindih lawan kotoran onta. Itu setelah Abu Talib meninggal dunia. Makanya Nabi itu berdoa, Allahumma a'izal Islam bi ahadil umarain. Ya Allah, muliakan Islam, jayakan Islam dengan salah satu dua Umar. Umar bin Khattab lawan Umar bin Hisham. Abu Jahal lawan Umar bin Khattab. Ini badu dua ini preman kampung, preman apa? Waktu zaman jahiliyah. Kadang waninya orang Sayyidina Umar tuh mandau, parang macam-macam. Sampai di zaman Nabi ya. Bila ada nama macamnya oleh Nabi, ya Rasul ulun bunuh kah? Jangan ya Nabi, jangan simpan di parang. Kan artinya perlu juga nang orang nang hebat-hebat itu kamasigitan. Perlu juga orang hebat itu. Guru, pian guru cara mah aja bebas, ulun nunggu pian. Bila ada mahantam pian, ulun nama hantam makan. Nah itu. Ini guru boleh kendaraan bertulisan, awas bila kasih ini kempis ban ya. Apa guru anak biasa pulang kasih itu tersinggung sekalinya. Misalnya ya Allah, jangan kita nang hebat-hebat nang bisi kelebihan nang tahan makan papaci segala nang macam-macam ditaguk macam-macam. Ini nang bila orang berkaraokean, bila ada orang diskotek di situ berdiri nah. Jangan naik panggung, boleh. Orang berdiam di masjid. Sabar aja pian. Pokoknya tenang aja pian. Ulun mahan. Nah, itu. Nabi kita berdua seperti itu. Nih, perlu orang hebat tuh seperti Sayyidina Umar. Binantu Nabi siapa? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali diriwayatkan waktu perang Khaybar, itu pintu gerbang Khaybar itu tuh 40 kada kau mangkat. 40 kada kau mangkat. Sayyidina Ali surangan jam angkat. Binantu Nabi itu. Kayak apa gagahnya Sayyidina Ali itu. Mungkin 40 kada kau mangkat, sidin surangan kayak apa gagahnya. Wah, ini bila perang tanding, orang bahari itu bila hendak apa? Bila hendak berperang tuh maju dulu, nang paling hebat, maju Sayyidina Ali itu. Sayyidina Ali itu parang sidin itu jadi riwayat menyebutkan belima mangkat kada kawa parang sidin tuh. Jadi sini mah ilai sekali aja, disin matian orang sudah. Namun kita nah menimba kawan, ujung tak kawan sebelah, rancanya meninggal ini timbanya sebelahnya, kada herat ya Allah. Ini orang-orang hebat tuh perlu nang mendukung perjuangan Islam nih. Abu Talib meninggal, makanya sedih Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Perlu orang-orang yang hebat-hebat itu di masjid mengawal guru, mengawal sembahyang kita. Tenang aja Ustaz, pokoknya bila ada mencabut mic, ulun menghantamnya. Kayak itu, ini seorang yang mencabutnya.
Siapa wani-wani azan siapa ikam azan pakop ditamparnya sakanya nang azan tadi itu sian benar itu. Nah orang-orang hebat Sayyidina Umar nang sugih siapa lagi Sayyidina Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf. Kenapa Nabi kita kawin nang pertama bini Nabi kita siapa ya? Sayyidah Khadijah. Tahu lah Bu Khadijah umurnya berapa waktu kawin lawan Nabi? Hah? 40 ya lah. Tapi pian jangan bayangkan 40 itu nang kayak kita. 40 kita neng ini saraba lantur barataan sudah. Tapi kalau Siti Khadijah itu 40 masih bening, masih kancang barataan lagi. Makanya kalau maulah anak banam. Mana bos, mana sugih, mana baikan pulang. Paling sugih di kota Makkah tuh Siti Khadijah waktu itu. Rumah Sidin itu dalam manakib kawam menampung seluruh penduduk kota Makkah kalau berkumpulan, kada salah memasang tinda lagi. Nah kayak lapangan bola kira-kira rumah Sidin tuh. Nah sanggup menampung, sugih, bos pulang. Nih ini nang diperintahkan Allah Ta'ala. Bila Khadijah nang melamar, terima ya Muhammad. Padahal Nabi kita tuh pengen jaka hendak lawan gadis nang bujang macam-macam. Siapa nang ada hendak lawan Nabi ya Allah. Orangnya bungas. Kadusan Nabi kita melihat buan Habib tadi jalan. Buan Habib tuh bungas ihnya. Nyaman dilihat biar bejabis juga bungas yo Mas ya. Ada kita di jamisnya tak ke bawah barataan. Ini kadang-kadang tak ke bawah barataan ya lah. Nah jadi napa ya? Payu Nabi ini keturunan payu, keturunan laris. Sampai sakaturunan Nabi orang-orang mulia barataan. Siapa bini Nabi yang pertama? Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Ini nang maulah Nabi Isra Mi'raj nang kedua nih. Siti Khadijah ini pian luar biasa membantu perjuangan Nabi. Ya Muhammad, mulai malam ini mbah kawin, mulai malam ini diriku dan hartaku barataan pisan pian aja. Pian atur aja duitnya hendak napakah. Ya Rasulullah, ulun hakun masuk Islam, tapi ungkusi anak bini ulun. Uji Siti Khadijah, ungkusi berapa garang sebulan? 5 juta, bari. Hamba sahaya sidin, budak-budak sidin, pegawai-pegawai Khadijah ini, apabila hendak kawin, itu apa gaji pol, kemudian pulang bulan madu itu diberi barataan. Bah jaka ada kita nang itu umat pegawai situ juga kita yang mana? Ada hendaknya ampih orang Siti Khadijah nih. Hah? Sampai napa ngarannya habis duit Siti Khadijah tugasan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya lah adakah ayat yang menunjukkan, hadis yang menunjukkan bahwasanya Nabi kawin lawan Siti Khadijah ini buat selama 25 tahun. Kada suah tadangar bunyi teriakan tuh kada suah. Adik kita nih hanya 3 hari kawin mangkok terabang sudah. Nabi kita selama 25 tahun kawin lawan Siti Khadijah kada suah bakal lahi. Nabi ini baik ya Allah. Nabi itu lembut, Siti Khadijah lembut lagi. Waktu Nabi kita bakal wat di Gua Hira. Nah Gua Hira itu ujar nang suah naik tuh 3 jam naiknya di Makkah. Mudahan kita ke Makahan barataan ya Allah. Nak tahu Gua Hira nih ya Allah. Mun wah ini ada sudah batu-batunya disamin orang sedikit. Amun zaman dahulu kan ada semennya. Jadi Khadijah ini diriwayatkan gue awak sini lamak. Jangan tersinggung alamak lah. Nah, tapi naik ke atas tuh nah, maantari sasanggan, maantari makanan, biasa Nabi di atas gunung, naik bila subuh datang nih ya wahai suamiku nih makan dulu pian. Imba tuntung turun pulang. Kina sore naik pulang ke atas 3 jam naik tuh. Han baktinya Siti Khadijah nih lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayak apa ada ayat mana ada ayat nang perintah Allah nang menyuruh Khadijah, menyuruh Rasulullah kawin pulang tuh kada ada. Selama Nabi kawin lawan Siti Khadijah, kada ada Nabi itu bermadu tuh kada ada. Kenapa ya? Karena cukup aja Siti Khadijah. Orangnya baik benar. Ada kita ini ya Allah bermasak kada bisa. 3 tahun kawin hintalo tuh bang lauknya sudah. Sayurnya mie sampai nang tahi bami. Bila bakantut umah kucing dia pingsan bu hintalo terus pagi hintalo siang hintalo malam hintalo pulang 3 tahun nang kayak itu bermasak kada bisa betetapas kada bisa nang laki nang ini jaket tahu aja lawan anu ya lah semalamnya juga macam-macam belajar bermasak
Namun pian sudah bisa bermasak, padahal yang anak-anak kita tadi tuh, ya Allah bermasak belajar, ulun di pesantren tuh, di Putri tuh. Kam jak walaupun di sini cateringan macam-macam, kades bermasakin kam di sini. Kam ina bila buli ka rumah tuh nali hati mama mula apam kayak apa, mula tapai kayak apa, mula sop kayak apa, supaya kam disayangi laki. Ikam mungkin bisa macam-macam laki mungkin menjablay. Nya ka warung terus. Apalagi acilnya nang ini baju tali sahala aja di rumah maka badastar sampai 5 hari kada dapat tapas. Kulir bulik. Siti Khadijah itu luar biasa. Padahal sugih orangnya tapi melayani Nabi luar biasa. Anak Nabi kita seberataan daripada Siti Khadijah, kecuali Sayyidina Ibrahim anak Mariatul Qibtiyah. 6 anak Nabi Siti Khadijah pada umur 40 masih. Ini hanya seikong banak ya Allah. Jangan lagi abahnya lah banak lah. Sakit tahu lah pian nyaman maulah warajar. Aku jenah laki beniat anam bang anak nih anam aja muka itu jenah laki aku anak manumi ya dikira manumi itu anak jarang mi anumi aja kawin juga ya sedih anumi itu ya manumi nah ya belajar masak belajar betapas belajar ya Allah supaya nih laki kita nih betah di rumah. Ini Rasulullah SAW selama kawin lawan Siti Khadijah kadada perintah Allah karena Nabi itu kawin kan. Napa kah? Itu Allah nama menyuruh. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Semua yang digawe Nabi itu wahyu Allah. Kawin kah? Manalak itu Tuhan menyuruh. Jadi selama Nabi kawin Siti Khadijah, kadada Allah menyuruh, "Hai Muhammad, kawin pulang lawan si Ano." Kawin pulang kadada. Karena Khadijah ini baikan benar orangnya. Sampai waktu Nabi kita Siti Khadijah meninggal dunia. Ya kalau meninggal dunia, Nabi langsung nama angkat ke kubur menangis Nabi kita, hei orang-orang muslim baratan, saksikanlah istriku Khadijah ini sudah diulahkan Tuhan di rumah dalam surga sudah. Adalah kita laki menyaksikan nang itu bini mati kayak pun pak pian menurut pian anu bini pian meninggal di surga neraka tahu juga aku jar mau di rumah penyarikan benar biniku tuh aja anak baratan ini Siti Khadijah maantarin nasi ke gunung situ naik ke atas mau kita omanya nasi mana? Tuh beresnya masak seorang ulun harus bermasak. Iwak ditukarakan sudah, hundang ditukarakan sudah. Namanya lah, kayaknya tengah hari aku makan di rumah, kada makan di perumahan kada, aku makan di rumah. Ya. Tengah hari kakawan kawarungan yuk jaga kawanan. Kada jar aku di rumah aja, aku ada hundang sudah. Mukar hundang pagi tadi, mukar haruan sudah. Apa lapar kakawanan mau kawarung ada hakon. Assalamualaikum. Ada menyahuti. Ada menyahuti bini sekali dilihat di kaca umat tapi rangkang guring. Sampai ke rumah manya nangarlanin abana di luarna mana HP tadi aja melihat HP tak guring betiktokan sekalinya nata ayolah aku guring sekalinya habis itu datang mana nasi sudah kan masak astagfirullahaladzim belum memasak ulun lagi belum memasak lagi hundang mana hundang masih ada dalam gayong tuh jar bungol jenah laki sipaknya gayongnya pak aja hundang bukahan ke sungai pulang dada aja hundang ulikan ninya ke sungai pulang turunan kayak apa kayaknya mbak ada pulang nang marayu makin maaf bukan supir-supir ya Allah supir-supir tuh piannya tahu lah pian muntai berabai aja. Ini pasti di mukanya tuh kosong. Jarang ada berbuat situ tuh. Nini di muka kosong kah? Ada yang bertambah sudah jesiden. Mudah-mudahan jablay nang berbuat. Harapannya anom-anom. Itu coba. Sudah nang dilihat ya Allah. Godaannya di luar banyak, di kantor banyak. Godaan, amun di kantor ya kalau bibinian, sekretaris segala macam-macam, baju rapi-rapi, setengah jam bebupur aja. Baju bingung milih macam-macam beparfum sampai ke burit basah kegandangan di rumah ya Allah buti wadak buruk baju dasar kada betapa seadanya sabar ya Allah biniku ada aja ya boleh di kantor singgah karena melihat pemandangan tadi itu pemandangan di luar nih luar biasa nyamannya tapi orang beriman kada biniku ada aja biniku sama ajuan gitu juga singgah tuh di mana pasaran tuh mana di mana ngarannya alalak situ singgah
minum jamu sidin sari gading sari gala diuntal pada tanah hintalunya 3 biji macam-macam hamnin apa ngarannya menampiasakan nang haram tapi dibawa ke halal, nang haram dibawa ke halal ya Allah kan asalnya haram itu. Kita melihat orang tuh ampun urang, nang bungas ampun urang, nang kada bungasnya pun saurang. Udah bila ingat bini menangis ya Allah tapi halal. Datang ke rumah, Assalamualaikum ya, mengatok rumah tuh ada lagi pakai tangan, pakai nang di bawah tuh atok aja. Saking anunya sudah kada tahannya lagi sudah. Sekali sampai ke rumah, nah bini membuka liur basi kada dibuangin lagi. Masa langsung nalaki maragap di belakang lagi kenapa gara nak pulang pian nih. Mah jenah laki si nana. Isu-isu aja bang, hanya semalam dapat sudah aja. Lalu jenah bini. Aduh sah, aku lapah malam ini awak ulun nak berbau nak mandi nak macam-macam nak ada mandi ulun tadi aja. Laki ini nak mana? Mandak ini tadi tu nah. Amunnya kada beiman mau ulur kendaraan nya. Cacarian. Gratis ya. Sini aja. Kasih tuam sudah. Hati-hati itu. Itu dilihat oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Waktu Isra Mi'raj Nabi kita melihat ada satu kelompok manusia. Di situ ada daging masak, hintalu ayam nyaman, sate, kentaki segala sop macam-macam. Di sini ada ular buruk, apa macam-macam, mainang mandai segala ada bokulat macam-macam tuh. Tapi ternyata berebut mengambil itu. Nabi melihat itu. Ini siapa ini wahai Jibril? Nyamannya sebelah sana kenapa sebelah sini diambili? Lakian berebut, binian berebut mengambil nang busuk-busuk itu. Tapi kita ini biasa pang pas sudah nang busuk-busuk tuh sudah. Mandai nang behulat tuh nyaman banget tuh. Dok wadi nang hulatnya sangat bah. Ada baican dong ada nyaman ya Allah. Liur kita ini rusak tadi hulu sudah. Coba orang Arab yang mencium acan haram mananya bau jinya. Kita kadang nang bau tuh nyaman. Orang bahari itu aja kekanakan disuruh bukan acan kalutok banu bejokong nak acan nak lain ngatakan acan ya supaya ingat. Sakalinya ka anu nih jukungnya taranjah tihang nah jadi lagi sampai ka warung nu karena apa tadi yo lejan nu karena apa tadi lejan nu karena apa deng ingat lagi ulun apa yo lejan ini kah sardin kah lain baunya ingat laikam lah ingat aja langsung mencelup ke burit kayak ini cilai aja acan jajel acan ini sama bau burit acan tadi itu. Tapi ketujuh aja kita nang kayak itu. Tapi kada apa-apa itu minimal hukumnya makruh aja lah ya kalau kada haram lah asal halal aja. Nah ini kada dasar bujur bangkai yang dimakan. Lalu ujian Nabi siapa mereka itu? Itu wahai Muhammad ujian malaikat Jibril. Orang tuh beisi bini aja, beisi laki aja. Cuma nya ketujuh manukan nang bekiluan bahasa pulang. Menjablay ketujuh. Rasa nang tarong bebenam taros hajar anak marasai ya anak marasai gumbili besanga pulang tapi haram ya Allah haram ini kada boleh. Halal apabila kita ya aku terima menikahi Siti Safiyah binti Haji Abdul Ghaffar separakat alat mandulang tunai ya. Nah mulai itu sah aja. Nah itu bini kita tuh sudah bini kita itu sudah dahulu ya Allah kita ya Allah lagi belum kawin lagi masih mencari perhatian nah besuroi bris 2 bungkus habis sampai kutu guguran badataan magaki binian dan itu berjalan binian kayak tujuan rapi bener-bener kayak pramugari itu bang sudah tapi mau sudah kawin umah rambut kayak sasapu lagi sudah katiak bilang titikan bajunya ada bapai lagi sudah di binian menyusui anak di Muhalawang kasihan tukang bica aja rabah kada perhatian lagi lawan diri sudah aku sudah kawin juga sudah aku banak juga sudah jar kada melihara lagi sudah kalau laki manuka daging busuk tadi itu apalagi ketika inya hendak ya Allah kada hakun tulak lagi tadi subuh bangun nang bini jadi kahajar lambat jenang laki sudah tadi jar tahu rasa makanya jen Nabi itulah izada ar-rajul imra'atahu ila firashiha pa'abat la'anat hal malaikatu hatta tusbih. Apabila mengajak oleh suami kepada istrinya karanjangnya naik karanjangnya nya kada hakun akan anu dulu tutup talinga dulu ya kalau supaya kada mendengar
Bila apa? Laki ni membawa laki karanjang, bini kada hakon. Maka melaknat oleh para malaikat-malaikat Allah sampai subuh. Aku nak jadi laknat orang lah ya lah. Kenapa guru jemaah itu jan? Karena bibinian tuh mulainya tahan aja sebulan kah, 2 bulan kah apa ya? Tapi kalau lakiannya banyak nang dilihat, pian bagawi di rumah, bahasa sapu, ya kalau bemasak itu aja nang dilihat tapi ada laki pianin manaksi tuh ke Pelangka sampai ke sana nang dilihat macam-macam ya Allah. Supir-supir banyak nama rawa di jalan. Pak Haji, ayo aja marah seribu aja. Kada ku biniku aja. Pas bule ke rumah sanganya bini masya Allah. Nah Pak, senang pulang. Duitnya sini, duitnya dulu. Makanya dulu itu kisahnya. Ini aku nak kayak apa? Aku sebulan sudah kada bulik-bulik sudah nah. Bajalannya ada kawal lagi nang kayak ini kita bang bajalannya sudah. Itu taruh harus dipikirkan jenang bini. Bahaya tuh itu. Kalau laki berzina kayak apa? Yang lah punya beriman kada apa-apa. Tapi punya kada beriman bang, layau juga itu makanya Siti Khadijah radhiyallahu anha disayangi banget oleh Nabi karena Siti Khadijah ini luar biasa orangnya melayani Rasulullah. Luar biasa Sidin nih menghibur hati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nabi kada tak pikir hendak kawin kalian tuh ada. Kenapa ya? Karena cukup Siti Khadijah aja. Imbah meninggal Siti Khadijah ini Nabi kita nih pian kada tapi guring di rumah lagi sudah. Di mana Nabi? Di masjid. Ya Allah. Paman ulun kada ada lagi. Bini ulun kada ada lagi sudah. Urang ngalih dibawain macam-macam nang sarikan. Nih memang nangka itu solusinya. Bila kita tuh pula dapat musibah, dapat ujian, lari ke mana? Ke masjid. Lari ke mana? Ke majelis. Jangan lari ke HBI. Jangan lari naik ke diskotek tadi itu. Nah bejugit macam-macam makinnya ya. Mbak di mamai bini kah? Bah orang biasanya pian gini lah bahuma tuh pala. Ulun ini malah di jam mana jamnya kada dia di sini. Mana jamnya mana? Ayo tempat lagi ya lah. Dia dapat nasi bungkus juga sudah. Nah, ulun kan tiap hari juga kesini walaupun kesini juga Pak rancak alhamdulillah tuh. Karena pembakaran rancak kesini sudah. Nah, cuma anak kakak ini kayak ini Bang sudah. Jangan gini di jalan, kamu semalam ceramah di dalam masjid. Pungul bener gini aja. Sarik-sariknya jangan. Ulun jera kesini kan kadang mencariakan, jaga tua cariakan, dah lagi cariakan sudah. Cukup saikung aja kan. Nah, ya kalau alhamdulillah. Nah, apa kisahnya itu tadi? Nah, jadi Rasulullah inilah dapat ujian, dapat musibah. Nabi kita ini banyak merenung di masjid, di higa Ka'bah ya Allah. Kayak apa ya Allah? Malah pun lawan Allah. Pian tuh dapat ujian kah? Ada kabar laki pian kawin pulang aja. Jangan sarik. Napa ya? Lawan Allah Taala mengadu ya Allah kayak apa nih? Lawan Allah aja sembahyang tahajud bujur-bujur kita. Insya Allah Allah akan menyelesaikan masalah itu. Tapi kalau lari bagi saya lawan kekawanan, kada ada solusinya itu. Paling jakawan tiwas ikam jopang aja tapi anu juga aja. Ditiwas kawan wara. Tapi kalau Allah Ta'ala lari ke masjid, lari ke majelis, kita minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala jalan solusinya kayak apa. Insya Allah Tuhan berikan jalan solusinya asal lawan Allah. Amun kita lari ke diskotek, lari ke karaoke, itu makinnya masalah bertambah. Nah, kemudian lalu Nabi kita ini pian naik ujar Tuhan, hai Jibril, tuh jemput kekasihku Muhammad, jangan biarkannya nangis terus, jangan biarkannya sakit hati, dah bawa perjalanan, kemana? Tuh ke Pulau Bakut misalnya, dah bawa ke langit, bawa bertemu aku ya Tuhan, aku akan menghibur inya supaya jangan sedih lagi sudah. Nah diantaranya itu tujuan Allah Ta'ala memberangkatkan Nabi kita Muhammad SAW. Nah kedua tujuannya Allah hendak memberi kewajiban lawan Nabi dan kita sambahyang 5 waktu. Nang asalnya berapa ya? 50. Wajibkan engkau dan umat engkau sembahyang 50 kali sehari semalaman. Nabi ini oke aja. Nggih kada apa. Karena Nabi sanggup. Nabi kita itu sampai bangkak lintuhut sini sembahyang aja. Kita coba ini tarawih kena imamnya sejus saja semalaman. Tak tinggal imamnya wara. Nang lain bulikan. Coba imamnya tuh laju-laju. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wah, laju misalnya. Oh, itu kasihan bilang ini kasih lahu beti sidin. Kai bilang nang kanaput netakan tuh 2 kali tarawih. Nabi kita di sembahyang sidin sampai bangkak ada Bapak. Cuma kagenangan buahan nang Sungai Pitung nih, Bang. Kagenangan kita nih nah. Inja Nabi Musa berapa diberi Tuhan? 50 wae Nabi Musa. Aja 50 banyaknya. Umatku tuh Nabi Musa diberi Allah kewajiban subuh 2 rakaat, sore 2 rakaat. Banyak nak sembahyang.
Kayak apa 50 umat ikam itu karena tampur angin haji melayang-layang sudah, karena hujan salismaan sudah. Pena betukan seminggu kada ke masjid. Disuruh sembahyang 50 kali sehari semalaman. Kada sholat lagi bauma pian. Kada sholat lagi cari iwak sudah bebayah anak tulak azan orang. Bah subuh 10 kali, zuhur 10 kali, asar 10 kali, semuanya 10. Mana waktu lagi kita? Udah minta lawan Tuhan. Bebulik pulang Nabi kita, kurangi pulang. Berapa kali bulik ya? 9 kali. Setiap kali bebulik Nabi dipotong 5. Saya kita tinggal 5. Itu kan disuruh bebulik pulang, jangan kulir sembahyang, jangan sekali lagi bebulik. Bah, mun sudah kan Nabi bebulik lagi, habis saya lagi sudah. Ini modal. Ini Tuhan baikan banar lawan Nabi kita. Tuhan sayang banar lawan Nabi kita. Coba pianlah. Ulun berjual apal misalnya 50.000 sekilo. Ditawar pian 5.000. Ulun tawak apalnya bunga jokol. Ini tawar kada hindak ngarannya. Lu nawar tuh 35 kah? Ya kalau 45 kah? Ini kada 50 jadi 5. Ini kada berujung lagi sudah. Tapi Allah sayang lawan Nabi kita. Biar 5 kali, tapi Tuhan tetap gaji sama sembahyang 50 kali. Apalagi sembahyang berjamaah. Ya lah berjamaah. Salatul jamaati khairun min salatil fardhi bi 27 darajatan. Sembahyang berjamaah itu jangan Nabi kita lebih baik daripada sembahyang sorangan 27 derajat. Sembahyang sorangan ramatai 1 juta diberi duit. Bila berjamaah dapat 27 juta. Ayo milih apa pian? Bila sorangan 1 juta dapat duit. Bila berjamaah berdua kan dapat 27 juta seorang sudah. Pilih mana? Milih duitnya 20 juta, sembahyangnya ada pangjar. Sembahyangnya pian 20 dapat kita gajian 27 juta jangan diduitakan tuh. Bilanya sembahyang di rumah 27 juta dapat duit. Pahalanya tuh seakan-akan seperti itu. Bilanya sembahyang di masjid 27 juta dolar Amerika Serikat. Pilih mana pian? Lain upah berjalan, upah berminyak tadi jawabannya. Apalagi upah bersalaman, kita nambah itikaf di sini. Jadi tamu Allah kita di sini. Lain pahalanya. Lain. Jadi kita napa ngarannya nih? Nih masjid ada sudah. Jangan sampai masjid hibak lawan tahi cacak aja. Guru jam bawang tahi cacak di masjid berapa pahalanya? Itu saikung bidadari tahulah. Mun tahi kambing Bang Jan. Tahi sapi kayak Pak. Tahi sapi itu kaumnya bungul ngarannya. Sapi sawat naik ke masjid kayak Pak. Muntahi cacak aja ya kalau sebiji saya bidadari muntahi sapi Bang Guru kayak apa jar? Itu berarti kaumnya nang kada bisa sawat sapi bihira di masjid. Berarti kan ada manusianya di situ ya kan? Dia sapi ya. Ada orangnya misalnya, jangan sampai nah kayak itu kita. Ini masih di syiar Islam. Di sini kita hendak menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku je Nabi mau urusakan sudah sembahyang sudah. Asalnya 50 jadi 5, sudah kuurusakan supaya kawa sembahyang. Ternyata itu kan ada nang seminggu sekali sembahyang. Ada nang setahun sekali hari raya aja. Bertakbir pulang Allahu Akbar Allah puasa kada sembahyang berdulu. Hari raya barang Guru aja. Ya Allah. Jangan lagi di korteng-korteng, jangan lagi. Kasihan Nabi kita bulak balik tuh. Apa ngarannya pembakal yang mau urusakan kita sudah macam-macam misalnya. Ya sekalinya anak sidin digugurkan ke sungai. Itu ngarannya. Itu penghinaan lah. Nabi sudah mau urus nang 50 jangan Nabi jadi 5. Jangan lagi dikurang. Ini paling nyaman kita sudah. Zuhur, itu mata aja sembahyang. Asal bujur-bujur sembahyang. Ini kada wudu sembahyang. Ayolah. Orang non muslim aja pian tuh lah. Orang non muslim tuh inya hendak juga dimuliakan bila kita orang Islam yang sembahyang. Coba orang-orang non muslim, orang Islam ini matinya dimuliakan, hidupnya dimuliakan. Kada boleh mengambil sandalnya, kada boleh mengambil barangnya. Pokoknya bila tetamu orang tua, assalamualaikum, nang anom, assalamualaikum. Munnya meninggal dunia, kada boleh dikuburakan sembarangan, kada boleh dibuang mayatnya. 4 wajib nah hidup menggawe, dimandii, dikapani, di mana? Sembayangkan, dikuburkan. Coba ada agama lain, ada yang dibakar, membakar mayat itu nakai tarung, boom ya. Kalau isinya sumangka, ada isinya wadai macam-macam, pecah, boom, meledak tuh bang sudah. Kita kada. Jadi bahari itu pian, orang nulah jar Habib nih, Habib Segap tuh berkisah bahari jadi. Oh jadi sidin ada orang Cina, ini terakhir kisahnya ini makanan kita.
Ya Allah, ada orang Cina nih, hendak abahnya disembahyangkan. Beb, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah ulun bipai meninggal dunia. Ulun hendak abah ulun tu disembahyangkan, dimandikan di kuburan kayak orang Islam. Jarabi abah ikam Islam kada? Abah ulun kong hojo jar. Kada Islam. Kami kada boleh menyembahyangkan lain Islam itu. Kami Islam aja. Pokoknya guru berapakah kami bari na berapakah? Jangan kada boleh je siden. Tu ikam cari guru nang lain aja. Ada. Telepon siden. Kena bila ada orang Cina hakuni aja. Assalamualaikum guru, ulun disuruh Habib kalau ada pian minta sambahyangan abah ulun. Abah ikam Islam kada? Kada bang. Amun kada Islam ni talarang bang jar. Kada boleh kami nyambayangkan. Wani piro dulu. Imamnya 10 juta. Nang hadir 1 juta seorang, 40 juta. Imamnya 10 kayak apa? Siap. Teleponi badataan kakawanan, undangan sembahyang hajat. Ada orang Cina hendak sembahyang hajat 1 juta amplopnya. Ada yang diwakilakan badataan datangan. Mana abah ikam? Tuh di kamar mandi. Memandiin nang kaya nang membasuh kendaraan. 2 kali mati sidin. Pertama mati, nang kedua mati lamas. Hidung sagala nang karak hidung tarabangan badataan. Dah kapan nih bawa ke masjid. Mayatnya anak di belakang aja sidin. Anak di belakang aja. Nah anak ini bingung melihat, abahku di belakang. Setau. Allahu Akbar. Orang sampai yang hajat pada taan. Kan seminggu payah, ada mayat di belakang juga. Tiwas handak nih sampai yang akan ya Allah. Nah, Allahu Akbar. Jadi anaknya nih biasanya sampai yang kipayah tuh ada baru kayaknya Allahu Akbar itu aja. Allahu Akbar 5.000. Allahu Akbar 5.000 aja anak aja 4 kali 20 berarti. Allahu Akbar. Ini kada sujud terakhir lawas benar. Habis itu napa ngarannya tuntung sembahyang. Jadi ujar si Cina tadi itu, guru pepetakon. Abah ulun tadi itu biasanya tuh lah bila orang nyembahyang itu kada pakai rukuk, kada pakai sujud. Kenapa abah ulun pakai sujud dan pakai macam-macam? Taulaikam jasin. Kalau orang Islam itunya kada berdosa, orang Islam itunya dosanya kada banyak. Kami kada perlu rukuk sujud, berdiri aja gan diampuni Allah. Abai kami kada Islam, kamu kada sujud, kada rukuk kada diampuni Allah. Iya kaja tambah pulang 5 juta pulang. Dapat pulang dibunguli orang. Masya Allah. Jadi abah ulun diampuni lah. Insya Allah. Kami sudah sembahyang sujud lawas tadi memintakan ampun pada orang bacaan sembahyang hajat. Nang kedua guru ulun bertakon pulang. Biasanya orang Islam itu bila nyaman meninggal dunia mayatnya di muka. Kenapa maka di belakang abah ulun diandak? Ujar sidin kalau orang Islam itu tuh nya sudah tahu jalan ke surga sudah. Ada perlu tinggal tunjuk aja lagi surga sudah. Abai kami ini kada tahu disembahyang, kada tahu puasa, macam-macam dosanya banyak benar. Alhamdulillah diampuni Allah Taala. Amun orang kada tahu di jalan tuh jangan di muka duduk, belakang aja. Nggak ada bisa tuh di muka duduk. Ya kalau misalnya tuh ya Allah, ini kita imaman nih sembahyang ya Allah, nang kada bisa jangan di muka-muka di sebelah sana aja. Kini imamnya batal. Nampakah imamnya anak ada antuk sidin. Ya, keluar lagi imamnya, nang di belakang bingung. Mam, kemana mam ya? Ayam sudah batalan seberataan. Langsung aja nang di belakang nih maju, ya kalau maju pada jamaah nang lain, sambung lagi sudah. Kalau nya sudah rokok, berarti kita sambungannya itu misalnya. Kamunya kada belajar pian, bubar jamaah berataan. Bubar. Tahi cacak ada di sajadah. Tuk jo gugur. Nah, imamnya melihat sajadah ada tahi. Berarti sajadah ini kan tempat sembahyang wajib suci. Kabur imamnya. Nang kedua pulang di belakang. Nah, cacak ya. Jauh pulang berdua sudah imamnya sudah. Nang ketiga nih mencari napa nih kira-kira mun babatan apa salahnya nih ya. Tahi cacak ada gugur, bahkan tuh kada ada berbunyi imamnya. Napa bila setiap kali keluar imamnya. Lalu nang ketiga nang ini nang ketiga imbah nang maju langsung diambilnya sajadah. Sejadahnya tuh nang salahnya di situ. Yang kalau lang kedua sembahyang lagi, nang kelima sembahyang lagi sudah. Sebab najisnya di sajadah itu. Apa kita kucing ada di hadapan seorang misalnya mungkinnya lagi sudah. Nah, ya Allah, jadi sembahyang ini poin daripada pertemuan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hargai perjalanan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tuhuk Nabi ma'urus sudah. Jangan sampai kita umpatan orang yang kada bayar sembahyangan tuh. Kasihan
Kasihan benar. Di akhiratnya kasihan. Kenapa ya aku Nabi sudah mengurusakan sudah. Situ ada sembahyang macam-macam. Kalau masuk neraka. Kada usah gen api neraka buai. Ya jolong macam mangisan tulah. Kumpur gas pian tu narat bemasak. Dah umanya pinggir pang dulu setemat. Aku hendak duduk ini. Marasai kayak apa panasnya neraka. Duduki aja kumpur gas tu 5 menit aja. Insya Allah sampai ke tahi-tahi hirang. Panas tau lah. Ini api dalam dunia kayak apa dalam neraka kita. Kita anak hanya mukan ya Allah. Nah, sebuah anu cetok anak. Mun anak ada sembahyang, ya itu sama kita mengunjuk lawan api neraka ngarannya. Maka kita lajari anak-anak kita supaya belajar sembahyang. Alhamdulillah ada guru-guruan kita. Ya Allah, 4 belajaran juga. 4 belajaran. Jangan sampai kita anak kata bisa nih kada bisa. Nyata-nyata jahil kalau 4 belajaran misalnya. Kalau sembahyang kita kada sah seumuran. Nah, tapi aku aja berlubang tapi halus aja bang luangnya aja. Kada apa-apa aja. Ya, padahal nang berlubang sedikit juga biarnya kelihatan, biar sedikit kada sah lagi sembahyang sudah. Baudo sekalinya pas lidingnya mati sabalah. Nah, aja bangkat sembahyang. Kenapa ben betisnya? Kada dibesuh tadi jan. Nah, jadi makanya kita nih mudah-mudahan ya kalau pertemuan kita nang lumayan lawas ini ya Allah mudah-mudahan ada manfaat, ada barakat, ilmu diberi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan anak-anak kita yang saleh-salehah, rezeki kita dimudahkan Allah taala, kampung kita diberkahi oleh Allah taala, tanamannya, buah-buahannya, usaha kita mudah-mudahan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat kita memperingati Maulid Muhammad, berkat kita mengisahkan Nabi Muhammad, berkat kita mahaul daripada Syekhina Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani. Mudah-mudahan kita badan dirahmati oleh Allah taala barataan nang garing mudahan sehat, nang sehat tambah sehat, mudah-mudahan panjang umur. Kalau seandainya habis umur juga mudah-mudahan husnul khatimah, mati iman masuk surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ini saja yang belum sampaikan. Kalau ada salah dan khilaf minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Dzikri falaman